Hei hi All India Radio aizolani chanchin thar achher tu silin sang puya COVID-19 laka inven na inkar khip mek lain mi puiten thaile an hna lam an tlak chamlo na turle huan thlai tharte chamai lova suma chantir ni theinan sarkar chon chaktakin ma ala Health and Family Welfare Board Vice Chairman Dr. Z.R. Thiam Sang and Falcon ZMC thok Dr. le staff te an himto ka mi puin thin shiklo se ati Congress Legislator Party Leader le MLA ni bok puzodin tluang ralte chuan an puina sarkarin amamoni phot chuan an tlan chedon nowati Union Health Ministry chuan COVID-19 shikaite chetun hnaya COVID-19 shrilen rama jin emo akaite nena inhim hnaite an itlang puya wangin mi zongsong tan in test tir kher atulo thu soi COVID-19 laka inven nana Mizoram chun ninga chung ein kar khipta a mi puiten eitur thaile an hna lam an tlak chamlo na turle thlai huan nei tu te pon an thlai tharte chemai lova suma an chantir theina sarkar chon chaktakin ma alazuya Horticulture Department and Call to Chief Minister Puzoram Thangam Malak na in Nodal Department Horticulture Department Commerce and Industries Mizo Fed Local Task Force te changkop chuan Mizoram Sarkarin tual chunga thlai thar tu te thlai thar chu de arna tur arwa man local vegetable supply chains aizola kalpuitran ani Horticulture Director Dr. Elizabeth Saipari Soidanin nizan zanlai khan serchi bazar atangin motor trip somporet phurchu ania voin khan veng engemozata semchu ania hebaka hian arvul tu mang angte ta ar sa quintal somni pariat anshal chu sakbok ani serchi patanga thlai tharlo lut baka hian thing su tlang nom tlung vel le aizol chevel atangin mizo thlai chi sang sang behloi le adangte thei bal hla le thingfang ma lak lu ni boka voin tlai thlenga COVID-19 vegetable supply chain noya thlai thar lak lu to zongzong hi trip somni chuangani local vegetable supply chain a hian Horticulture Department Commerce and Industries le Mizo Fete an changhova collection center siamin ngai zel chan mari barabazar le vaivakon market a thentura ruman ani heta tang hian local level task force ten an hun chandan angin an lamanga an venga theu an sem le thei tura ruman ani thailak lo te hi Mizo Fet chuan amuna aman anope ngal zel ani COVID-19 wanga inkar khip kalpui meka vein khan lung le khopui chunga chuan veng tamzokin dor honan na khapa heti la hian veng tinten an mani veng chunga ro man siamin chopme thai hring sangha le adang te mi puita na le thei dan turan ro mana a shalna mun big siamin village local task force te kai hroin rol khai takin an shal chuak ani heng khai na hring hi zol pui lam ami le tui pui di lama thar chuat en nia Horticulture Department in mi puita na zor thei tur hian na setakin ma an lak pui ani heti lai ve khen lungleya chuan veng eng maza ta e tur nei lote anom chhomek ti lungleya kan correspondent chuan soya heng te hi VLTF 10 zong chuakin bu faile dailu an peya an zinga hian namdang vai misri te po an tel ani siha chuan voin in rini bazar ni ya mi puita thailam an le thenan ka chau VC 10 an veng le mundanga an thai tharte siha mi puitan phurchokin siha a supply department and legal metrology how to tele joint VC shroi tu termo man angin siha veng sang VC hnen an pe chuak le a veng ten local task force committee shroi tu ten an veng mi pui hnen an mamo angzelin an ina an pele don ani ele bara harsan nei le mimang angte chu local task force te koshan le sarkarin an enzuirenga chuan cham anamlo nan atulang malak zel an tum ani Health and Family Welfare Board Vice Chairman Dr. Z.R. Thiam Sang chuan Vein Khan Mizoram COVID-19 veit en kolna tura ruat Zoram Medical College ZMC Falcon to in Zoram Medical College in Bot Saina ain puya Health and Family Welfare Department Secretary Pu Sal Engmoy le Director Dr. Lalmang Iten Antroy Om ani Dr. Z.R. Thiam Sang chuan ZMC atlo chan chu COVID-19 veit en kolna tura ruat ani ba ka ZMC ba ka Falcon ZMC thok Dr. le staff te thin hring na tong kam hriat tur om fo wangin a hlo omlova an him to kan ti mi puiten hriat se adu wang ti asoya ZMC chu WHO le sarkar le pui du dan anga uluk taka en koloni thu soin a thok tu da po mani nun na thapin midang tan an thoka in lama an hodon poin dan ang thlapin uluk takin identify him takle hlo omlo an ni ti hriat anga ya an ril ru tin nual thei zonga tong kam chelo turin mi puite ange nani Dr. Z.R. Thiam Sang chuan tundin hmuna COVID-19 test sample somni paria thon to ani tu soim heng zinga result hriat to somni paruka pakhat a positive a bak zong chu negative vek ani atia tuna hen result nga mek pahnia oma voina test sample som pahni thon ani atibok COVID-19 vei en kol mek po adin mun hlo thon oma omlo ti soin anu pui fanau te po test sample a negative nuwa
uluk taka enkol zuin ni a an hrisel na thada boka wangin an omna veng local task force ten nena tang rualin an chen in lama quarantine tura chuatir an ni thu soibok COVID-19 laka inveng theidin huna Mizoram chu alading ni na hriata hewang hian India Prime Minister Narendra Modi ale Mizoram sarkarin lockdown na puan chu ngai poimo a zom that apoimo em ani atia heti konga sarkar department sang ko ran khotang le local task force te mulak na fakin sarkar thu o ya poimo hle ti asoibok ZMC in bo saidan soin khumte in karlat de hlaka da atula wangin ZMC chu khumza somnga umna siam ri ani a ICU pasari NICU panga siamni in ICU hi somni palia extend the tura ro mana siamani ati COVID-19 testing laboratory po ICMR in siam phalna pek to thule abilin ni a man tran the tura chakta ka malak ani thule doctor pahni le technician pahni Silchar Medical College a training ne tirmek ani thwa soya me puida chu kutsil fai uluk tur le social distancing zom tha a khule ha cheu penga na le ka hup tha turin acha ani Congress Legislature Party leader le MLA ni bok puzodin tluang aral te chuan sarkar pui theina tur kongle an puina sarkarin amamo ani phachuan an tlan chedon lowati puzodin tluang a hian vein khan thu semin sarkar malakna alung oilo ani poin sarkar bai mai lovina thazok duna awangin thoron pek reng tur ani a chu opposition party te ti turik takani ati shipui len dar hun chung bit thlia second phase chunga COVID-19 che theilawa dan be a adar zel tur ven hi ani atia central sarkar in India rampuma amre theile me chia te puina tur special emergency package rang atana viable chanwai khat singsari apuang chu thilomam takani atia hemizara hian Mizoram sarkar poimi pui chomdol nana satakin atho thei phadona bu fai thlengin athonin sem thei phadona sarkar la pirwa mandanin third phase chu mi pui economy tlasia tundin nani to dona abikin kuna thoktu zongjong in taimak na nen chung koin to del tura tanlak poimo hle dona ni ati CLP leader chuan hetiang kara hian mipuin sarkar thuan oya local level adan le thupek engkim ken ko tu local level task force te thu a koingi le zoma pon chong lowa ina tomtat apoimo takzetani atia Mizoram chunga vei mu chu omawanga chi ICM lovin avei to atengin uluktaka inven in omzia ane ti hria in uluktaka inven zu zel ngai ti soibok coronavirus son ramri anei lova tu sarkar ma aza lova mi hausa le mire thei namle sa khuwa thlir hek lova sti rolin akai to tan thi pui ngai tur na ani lova khovel pumle India rama ngai po akai zat ngai tu in thi pui an tamlo hle zoka Mizoram state chung le state pona zon ha thak chen na zongsonga Mizo society tan hian do hne the ani ti hriat renga poimo hle ni atibok in do na hlo om tak ma chon me ka hian din mun hlo om takading dam do ina thoktu te inven na thale sumle pai nei lo chunga huaisen taka duty ral motonga om village local level task force te venhimna na thoktu police te thu thar thedar tu te he shidon atana sumle tha tho tu zongjong te zana chi bai buk ti soin eile in mipuin an ngelo nan rim taka thoktu te fak an phu ati bok chanchin thari all india radio aizo tanga puan ani voin chonudar thumvel khan tui chang le tui puin fin na bul kham hel li anti maya na thial penial veng pu MC lan ming len kum som thum pasirele afapa isak rochan pu kum som ni te chu an tlahlum penial khotang chon tui tla jong tur hi in siamin an tlan ngala tui puidi khotang po tui tla jong tur hi an thok chok ngal bokani penial khotang throi tu chon tunang din hun ani awang hen arwang hi mu vele vui ngal tur ani thuan soi pu MC lan ming len te pa fa hi an thian tenen luya kalin isak rochan pu hi mau pum la turin akala ache swalta hi pa hian chantumin tuya azong khave hala an pa fa hian an che sol ji ta ni nan soi Union Health Ministry zone COVID-19 shikai te chu tun na ya Shrilen narama zin emo akai te nena inhim nai te an itlang pu wangin mi zongjong tan in testir kher atulo thu soi Ministry zone ni som pli liam ta chung ram pona zin chok zongjong nanalan swadan symptom nei te chu in testir vectorin shiatira nana shikai ti chen to ta nena loin tok to emo healthcare lama thokna na lan chuada ne te chu in test turat ani boka he bak a hen dam doina om thokna lama harsan nei emo hritlang le pneumonia ne te chu in test tir vectorin ti ani bok chanchin thar serti topna na tlang pui COVID-19 laka inven na na in kharkhip mek lain mi puiten thaile an na laman tlak chamlo na turle huan thlai tharte chamai lova suma chantir ani thena sarkar chuan chaktakin ma ala Health and Family Welfare Board Vice Chairman Dr. Z.R. Thiam Sang and Falcon ZMC thok Dr. le staff te an himto ka mi puin thin rik lo se ati Congress Legislature Party leader le MLA ni bok puzodin tluang aral te chuan an puina sarkarin amamo ani phot chuan an tlan chedon lowati
Union Health Ministry chon COVID-19 shikai te chutun hnaya COVID-19 chile na rama zin emo akai te nena inhim hnai te ani awangin mi zongzong tan in test tir kher atulo thu soi chu de zong chu chanchin thar kan pon thei chu ani